Gente, practicando esto. Un mes. En serio estoy practicando 2 horas. 2 horas al día. Black Blizzard. Espero que me apoyen, gente. Porque esto es mi hardest. Bueno, mi hardest no. Porque mi hardest es Acheron. Que me lo he pasado. Pero tienen que tartamudear un poco. Yo hablo bajo. No sé qué decir. Es normal, ya que esto es muy complicado, Black Blizzard. A la parte final.